Mis abuelos me decían que disfrutara la vida, que disfrutara la vida. Hay cosas que la vida es bella, hay cosas que la vida es bella. Por eso bailen y gocen, bailen y gocen. Porque cuando uno se muere, porque cuando uno se muere, el día en que yo me muera, el día en que yo me muera, ay, yo no quiero que llore, ay, yo no quiero que llore, ni tampoco quiero flores, ni tampoco quiero flores, porque uno ya desde muerto, ya nadie lo recuerda a uno, ya nadie lo recuerda a uno, así que bailen y gocen, bailen y gocen, porque cuando uno se muere, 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 viva el baile. Buenas noches para todos. ¿Qué significado tenían las ferias para Puerto Tejada y para los portejadeños? Hacían reinados en los barrios, alegría, la pasamos sabrosa. Hacíamos reinados, recogíamos fondos para la reina y todo, para ver qué reina ganaba en cada barrio. Era un momento de felicidad, ¿no? Se daban a conocer muchas cosas, llegaban personas de otro lado, como de Buenaventura, llegaba muchas de Cali, de Santander, de Villarrica, aún hasta el mismo Caloto, de Padilla. Venían de todos sitios aquí a disfrutar la alegría. Para la época que yo era infante sí se veía el fulgor de la feria. Era muy bonito porque habían presentaciones culturales y todo eso. Y pues obviamente las casetas tradicionales. Y lástima, no conté yo la experiencia de ver cuando las reinas las descendían por el río Palo, ¿no? No, desafortunadamente no fui testigo ocular de eso, pero me hubiera encantado haberlo visto. Decían que eso era una experiencia muy bonita. Muy rica. Había llegaba mucha gente de otras partes, especialmente de Buenaventura, ¿no? Sí, pues no había, ¿cómo te digo? El peligro que es ahora. Uno andaba en la calle a medianoche y no pasaba nada. Uno se amanecía en la feria y no pasaba nada. Y llegaba uno a casa, ¿no? Rico. ¿A qué hora usted se iba para las ferias? ¿A qué hora llegaba? El hecho es que llegábamos a las 6. Al sol, con el sol de la mañana. Sí. Bueno, en ese tiempo las ferias las trabajaba más que todo las del ancianato, porque los recaudados, los fondos eran para eso. Eso era lo bueno, que tenían algo ya destinado para que... Exactamente. Por lo menos las del ancianato eran las encargadas de organizar la feria.
Ellas eran las que vendían los puestos, organizaban todo. Ok, una buena organización, un buen comité de ferias. Exactamente. Ok, Sí. Y muchachos. tenía un buen fin, el ancianato. Pues la feria para nosotros era algo muy especial. Principalmente mi mamá tenía puesto de comida, entonces nosotros todas las ferias las disfrutamos, que está ahí tal puesto, llegaba gente de Buenaventura, como decía Mari, no había esta inseguridad que hay ahora, uno se iba, volvía, se iba a la orilla del río, que hacían el alumbrado, había reinado, entonces son cosas que no hay que volver a retomar. Claro, usted se venía solo y ningún muchacho con quien uno venía, nadie le pedía a uno nada al respeto, Era lo máximo. lo máximo. Entonces, Usted también se disfrutó la feria de lunes a lunes. Todas, porque mamá salía del día viernes, entonces todas, ¿no? Bailamos, estábamos atendiendo y bailábamos, atendíamos y bailábamos. Oh, está muy bien. Son cosas que uno quisiera volver a vivir y que nuestros hijos la vivieran, ¿cierto? Y la juventud Sí. de ahora. Claro. Pero usted sabe que ahora la gente enamora de los muchachos, entonces... ¿Qué anécdota usted guarda de esa feria? Ay, de esa feria, cuando la corrida de toro, que no va para el toro, entonces esos muchachos se tiraban allí, esos toros nos levantaban y uno era el chiste de esa feria. Lo máximo Y fue. el alumbrado del río Palo, que es una belleza. Sí, había diversión y había mucho respeto. Era una de las grandes cosas que había, la gente era muy respetuosa. Todos lo hacían con respeto. Pues que uno podía salir solo y venirse solo y no le pasaba nada, como ahora que son las 10 de la noche, uno le da miedo ya salir de la casa, ya uno le da miedo. En cambio la otra vez no, andaba uno solo. Uno peleaba con el novio y el novio se quedaba en sus bailaderos y uno iba por casa, no pasaba nada. ¿Qué bailaderos habían en esa época? El Veracruz, el Diferente, los Tejanos. Uy, Besaida, como gozó todo. Oh, está muy bien, la felicito, Besaida. Y Jota, ¿qué bailaderos disfrutaste? ¿No? Pues, disfrutaron, pues hubieron mucho. ¿Cómo cuáles? Estaba, como dice mi señor, el Diferente, estaba el Veracruz, en ese tiempo estaban los Tejanos. ¿Llegaste a entrar al Yoruba? Sí, claro, Yoruba. ¿Cuál era el más cariñoso de la época? En ese momento el más cariñoso era el Yoruba. Antes vos tenías, viste, vos toda la vida has tenido plata. Cállate que vas a ver, ve. El cantante El gran combo. Cuco Baloy. No, Cuco Baloy. Cuco Baloy. Sí, está más bueno. Estuve en Cuco Baloy, ¿En dónde? En el Yoruba. Yoruba. ¿Y usted fue? Claro. Mónaco. Sí. O sea, nosotros íbamos El a City Mónaco, a Yoruba y el Diferente. Y acá mi papá nos Y a sacaba. la zaporrita también uno bailaba en la zaporrita. Mi papá nos No, sacaba. cuéntenos esa anécdota. Esa anécdota, cuéntenos, ¿cómo lo sacaba? No, o sea, mi papá. ¿A correazo o a...? No. O sea, nos daba permiso en la sentadora, ¿cierto? Sí. Pero uno se pasaba cuando el señor llegaba y nos sacaba. Y a correr. No, pues todo el camino pues dándonos cantaletas. No, mi abuelo era de carácter bastante templado. Eso, la palabra de él era ley. Como la Uno sirena. pedía permiso, digamos, voy a ir a una fiesta dentro de 15 días, empezaba a pedir permiso desde ahora y le esperaban hasta última hora para decirles si sí o si no. Ustedes llegaron a decir, mamá, voy para misa y no iban a la misa, sino que iban para Mónaco. ¿No? Vamos para el parque solamente. Uno toda la noche se iba a pasar con una Coca-Cola. Uno tomaba poquitico para que uno le fuera a acabar. ¿Cómo así? Claro, porque no, O sea, uno las hacía rendir la casa. claro, que quién le iba a andar Ah, sacando? ustedes no tomaban licor. No, era una Coca-Cola, esa Coca-Cola. Y así de pasar toda la feria. Sí, Apunte Coca-Cola. no, eso De no. chimanón diabética. No, para que te des cuenta. Uy, sí. De cuota. Era
Los bailes de cuota. ¿Cómo eran los bailes de cuota? Ay, es... Por lo menos yo iba a hacer una gualulo, ¿no? Entonces yo iba a la casa de Daisy y le pedía permiso a la mamá que iba entonces a ella y así. Y entonces, por cotas. ¿Y en cuánto era la cuota? No, pues me dé tiempo, mi. En ese tiempo, ¿no? Y uno hacía arroz con pollo y llegaban los noviecitos ahí. Y una vagaba mucho. Sí, una pagaba mucho. Y era sano. Ay, pues uno llega y besaba con uno y después ya yo besase con otro. Y nadie Era la peleaba. gualulo, sí. Pues sí, íbamos a la plaza de toros, a las casetas. ¿Cómo cuáles casetas? Nosotros siempre íbamos como a la del Veracruz. Ahí nos hacíamos siempre. Eran de caché ustedes, pues. Claro. ¿Qué otro momento fabuloso viviste de las ferias de esa época? No, pues siempre lo que más nos gozamos siempre era la plaza de toros, que la corrida con ya los enanitos a que Ah, traían enanitos. sí, Ah, y que todo el mundo se metía pues a que los toros también lo golpearan. a ver, ¿qué reinas de la época recordás? Pues recuerdo es las que se dicen, Matilde, estaba Nelly. Sí, ya se le va borrando a uno. El casé. Sí. ¿Y cómo eran eso de las noches luminosas? ¿Cómo es que se hacía eso en la época? Las noches luminosas La era orilla del río. cuando el río Palo todavía corrían buenas aguas, se podían andar en La balsa esa. En la canoa. la canoa, todo eso. Se decoraba, se ponía muy hermoso todo y tranquilamente podía ir uno y estar allí disfrutando, viéndola, pasarla. Ese era uno de los entretenimientos más importantes de la Ay, época. no, eso era muy hermoso. La iluminación del río Pala. ¿Era en ambas? ¿En canoa o en balsa? ¿O solamente era en canoa? En balsa también. Con guado. ¿En balsa también? Era con aguado. Si uno dice a mamá la iglesia que se estaba casando. Ajá. Eso es una novelería, esos matrimonios. ¿Se acuerdan, Zaida? Ve quién se está casando y toda la gente esperando quién era la novia. Ahí ven el matrimonio. Hoy en día que no No, nada. nadie. Un son montuno, una guaracha, una pachanga. Ahora los muchachos no saben qué es eso. Ahora uno ve los muchachos en la calle desnudos. Y las muchachas también ya no usan. Las mujeres. Ya no usan más, ya usan ya ni brasil. No, es que con estos calores que están haciendo últimamente, Hombre, exactamente. Tú dices que con estos calores, y los calores con los pantalones abajo. Me acuerdo, como decía Daisy, de Telma, la de los cuaresmeros, porque ella era la novia, La ¿no? novia, la chiquitita. Era la Ah, novia. con el finado Nereo. Ah, con el abuelo de ella, claro. Era, me acuerdo de Telma que siempre ella era la que casaban en la familia La familia Castañeda. Castañeda. Ay, eso es una belleza. Hay un poco matrimonios. Ahora con Yubica, no. La única que cabe es la mujer de Yubica, Rosa.